Nyoe na beuet lah. Beuet meujeumot, nyang ka beutôi droeneuh beuet. Donya bah cok igoe meuteulop. Nyang seumaloe aneuk-aneuk teungku hana jak beuet lé. Hana payah beuet, itreun ileumèe nyan. Putra itreun. Nyang kana tadeungoe-deungoe lagèe nyoe, hana payah beuet nyan, itreun. Bungong, putra itreun. Ilôn hai pike itreun. Itreun ata uci. Hai, payah tatran, hai. Keucuali aceh dia hana payah tatran itu biet. Leumah payah tabeuet. Ban peugah itreun, itreun, putra itreun, bungong na. Oke, penting. Atra na lagèe nyan, aneuk-aneuk teungku ka? Hana beuet lé kan? Sebab dari nèk-nèk ka teungku nyan. Buku panji na ilah bak kubu. Sebab nyan cucot, teungku chik di langèt, teungku chik di ujeuen. Cot teungku chik geulanteue. Beuet! Beuet teungku. Bèk niat peuligak hana payah beuet trép-trép keu nyan. Ha? Putra tabeuet tauhid, fikah dah, tasawuf. Lhèe macam tabeuet. Ai kamoe, kamoe beuet memang beda ngon droeneuh. Droeneuh mantong bak kulét, kamoe ka trok bak asoe keudeh. Kamoe ka bagian hakikat. Putra ka kaprak. Syariat gohlom ka tu'oh ka peugah hakikat. Awak droeneuh awak beuet bak kulét, kamoe ka trok bak asoe, asoe peue? Peue asoe? Asoe bruek. Hana turi bruek, hana turi asoe. Padahai bruek ka kab ka peugah asoe. Kana lagèe nyoe lagèe nyan? Hana turi asoe, hana turi bruek. Nyang ikab lé jih ka meubruek, tapéh barô ikab, pike asoe. Kai peugah tauhid kamoe tauhid kelas tinggi. Na manyang, na ék pucôk, na ék pucôk trieng. Soe nyang ka manyang that tauhid di Aceh? Nyang geugelar At-Tauhidi, ureueng malém tauhid lé Abuya Mudawali, Abu Tumin. Abu Samalanga Al-Mantiki. Abu Tanah Mirah Al-Usuli. Ka kamoe tauhid kelas tinggi. Sembayang hana wajéb lé, nyang sapeue hana wajéb. Putra ka nyan. Dan nyan kon tasawuf. Teungku. Tanyong bak bun tu. Kon tasawuf kelas tinggi nyan kon. Ureueng nyang geupeugah gobnyan ka trok bak saboh-saboh makam teutinggi, sehingga gobnyan ka gugur peureulèe bak gobnyan hana wajéb lé seumayang, hana wajéb lé puasa, kafé. Ka meunan salah lé bun. Nyoe lagèe nyan. Meunyoe kon peubeureh lé bun tu. Ka trok bak makam teutinggi, gobnyan hana wajéb lé. Nyoe makam teutinggi peue? Makam teutinggi pungo. Ka pungo hana wajéb seumayang, hana wajéb puasa, sapeue hana wajéb. Nyan keuh ka pungo. Beudôh geutanyoe tiep beuet ubak ureueng pungo, pungo nyang ka pusoe sulèe guda nyang deungoe kloe peugah buta santeut mandua. Ka ngon? Na peue-peue tapeugah nyoe? Hana meupeue-peue pih na masalah, peue masalah mah? Na kukheun keu ureueng ilôn? Hana lôn peugah ilôn keu teungku nyoe, keu teungku jéh, lôn peugah huköm. Oh, kon untuk dapat teumpat. Nyang bèk nyang peugah nyoe ka tasawuf kelas tinggi, nyang bèk na peugah nyan. Ilôn hana jeuet lôn kitab. Hana malém lôn. Walaupun eu meusyeuruban. Nyoe ka na ulèe lôn sakét, lôn palek nyoe nyang puléh. Na lôn sak ubat, na azimat di dalam. Nyoe hana jih. Tapi lam hana malém lôn, hana jeuet kitab, lôn turi ureueng malém. Insya Allah lôn turi ureueng malém tu. Lôn turi ureueng jeuet kitab. Lôn tuloh, lôn turi, lôn teuh keumong, teuh tumbô, lôn turi. Nyoe teuh pijuet, teuh putéh, teuh baso taturi ureueng. Teuh majun, teuh kaméng taturi. Nyoe ék kaméng ka peugah majun. Dan keupada kah-kah hai Wahabi, nyang model-model nyan kon sufi, bèk kapeusalah sufi, hai tangeue jabrok. Ka peugah sufi sesat. Nyan hana meucéh kah peugah Ada sesat, ada kamoe pih nyang model-model nyan, nyan sesat. Ka ilham pun lé nyoe. Ka sufi sesat. Ka ureuëng tasawuf sesat. Peue sesat tasawuf? Tasawuf untuk akhlak. Karena lé Wahabi nyoe hana beuet tasawuf, hana tasawuf, gadôh peusesat sufi tasawuf, jih-jih hana akhlak. Sang-sang cit jih panitia seleksi ureuëng tamong syeuruga ngon nuraka.